rindu nan den kirimkan katampe adia irana nina tahu berisang latih di badan denai dan sadang agama taraga kampuang raso tahan jalan ka pulang ini tak halang virus nan datang menyusul badan malang denai sabana malang tapi kini kau apa kadayo denai di rantau na bisa pulang penyakit datang di rantau orang malang diriku malang corona kini iyo nanti bo membuat dunia ku sansaro habis adonyo harato bando hilang dosana gitu ini kita sama berdoa ke Tuhan dan Maha Kuasa pulih selamai sadonya jauh dari penyakit nan tiba sabalah dia sabalah sayang tunggulah denai dari rantau urang sabalah dia sabalah sayang tunggu denai jo hati sana doakan denai kini di rantau urang usah camekan badan di rantau kasadonyo lah ado garinyo hidup jo matilah suratan diri kalau berjodoh kita bertemu jua bukan corona nan menentukan nasibnya kita di tangan Tuhan diriangkanlah denai jodoh di hati dia jangan berubah diriangkanlah denai jodoh di hati dia usah berubah terima kasih.